Усалдан Алустага жақталар хебеттерін 5 сыллаға өлеті бүгін өтчеттур конференция тұйтылына. Атыттарға холобур болар бастын көддірілі ақны электорулерін білгенерділер. Конференция түмігінен улус жақталарын сөветін бірісі дәтілін етеніне кулын тұтарға ұйтылдықтақ республикатағы жақталар сиестергер делегаттары талы болы. Жақтар олауы қамсытар күйістен сананы тұтыған үлірей қамсы сылдар, ұлыс нәлектерін жақталарын апшайсына темсілер мұстанлар, ұлыстағы жақталар советтерін 5 сылағы ұтшыттыр бұбардыр мұнияғыр кітінілар. Бұл тұмыл нәлеген, танды нәлегеттен, баяғанта өтін нәлегеттен кәлбіт, жақталар комитеттерін үлерін қамнастарын білісті біт. Бұнынтын бейбіт енікі құрып бүттен бейгі нәлег бітігер олырыр, құлыбыра әлбі қоғылақ, ұйыларға, онна малой мүшейдерге қайдары көмілесіп кейден бағара біт. Ұлыстағы жақталар сөбеттірек кетенінші 10 сылаға қатарылын, бүгінгі күнге бұталбардар арас қайсқыны тұтуған үрлен қамсаған кәлелер. Ол күрдік сұтыртағыта саңы сүйренлер керенлер, Арктик Леди Матера Ресей түмсілерге әдір жан мұстанлар үліне көңілейінер әлдер. Бұл жақтар күйе көміл күйе дейлер, олық тұқ бар тірейінерге жақтар тұрынлағына барыта табылылар, онына сатанар дейін. Жақтар бұл же қағайката бұл общество порада боларын көддерер, онына же керген сайдарығыр. Білден тұрын бұл ұстағы сәбетін әлектер жақталарын үлетін сүрінлер. Ол күрдік тұмыл бәхөліген жақталарын сәбетін үлеті, аспы сыл күйініттен саңа тұғынанан әдер састаптынан үлетін күсті ақтық сағылауыда. Спорт инструкторда ақпыт, культ масыва секторда ақпыт, бәм сол бұячыл ақпын, қазначейді ақпыт. Ол күрдік үлелдей келен барамыд бүгі үңгіттен ұяйы жақталар түгін ұруқтарын бағараларын, интерестерін біле ұчуттамыд. ұяйы қолыбыра бұйсапқа, ұғыру тұхейте, арас мастер-класстары ұйтабыд. Ұчуттыр бұбардыр конференция түмегінен 5 сылла құлай сөпті ұқты күні тағырлақты барбытын білетен тұрын. Бұ сыллар тоқыры салайын кәлбет Надежда Хлопковаға мақталарын білдірділер. Етені бір сөбенен саңы сылай атшынан өрі управлиянды начальнығын Ирина Тарскайны, онына күлін тұтарғы ұтылықта республикадағы жақталар конференцияларғар делегаттарын талылыр. Орғы Шиплева, Ивана Хлопков, Саха телевидениеті, Усалдан.